Ako na unang Si Onti na tama, si Onti na. Si Tintin na Ako sa si Ryan, tsaka si ano eh. Putang ina ka, bakla. Sige, bakla, kaya mo yan. Timer starts now. Timer Teka lang, starts. hindi ko ato siguro na pala. Doon ka. Timer starts now. English. 3 words. Ay! First word. Pangalan. Third word. Pangalan. Nameplate. Pangalan. Pangalan ng tao, lalaki. Babae. Tao. Kaluwa ng Tao! Pinoy henyo. Trabaho. Wala na naman. Action. Hindi. Drama. Pwede. Comedy. Sci-fi. Horror. Action. Ting, gumalaw ka, Ting. Hindi ka gumagalaw. Fantasy. Okay. Ting, naka-video ka, Ting. Naka-video ka. First word. 3 syllables. Second syllable. Okay. First saka second syllable. Cup. Suka. TV. Suka tayo. Nababaliw. Mental. Flip. Nababaliw. Mental. Sounds Sounds like. Ayaw magpapanalo kahit sino. Aray ko. Ay, ganun ni Onti. Flying. Snow White. Winnie the Pooh. Teletubbies? Ano ba? Powerpuff Girls? Ano yun? Astronaut. Fantasy. Bago. Pwede. 2000. Oo. 2005. Above. 2005 above. Anong timer na? Percy Jackson. Ano time na? Malapit na. 5 minutes Goodbye, na. my friend. Sounds like. 30 minutes na lang. Blue. Tubig. Pool. Dagat. Pool. Swimming. Ang galing ni Onti. Underwater. Walong paa. Paano ka pa kumain? Octopus. Ang galing ni Onti mag-up. 9, 8, Tentacles. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Time's up. Sounds like Chronicle. Dapat yun